Hello. Hello, ダンポー。もう見てないよね。多分誰も見てないと思う。いいです。エイドリアンのお父さんね。お父さん、ダンポール。I'm pretty sure he's not watching. I didn't tell anybody about it. まあいや、なんでこんなことを言ったかっていうと、今日は、まあ、サドンレインシャワー、まあ、突然の雨、今日やろうと思ってるのが、It was caught in the sudden rain shower. I was caught. あ、ごめん。Okay. いつも間違えてる。It was じゃなくて、I was caught in the sudden rain shower. 私は突然の夕立にやられちゃったみたいな感じなんだけど、そのサドンレインシャワーの代わりに、I was caught in a sudden downpour. So caught means I didn't know it was going to happen. It was a surprise. No. I was caught. なるほど。突然の感じだから。So if I had checked weather forecast, it's going to be heavy rain today. Not caught. なるほど。捕まえ、キャッチじゃなキャッチコートの感じじゃなくて、突然やられた感じだから。Yeah. I was caught. これいつも間違えた。I was caught in the sudden rain shower. Yes. Okay. っていうやつですね。夕立に降られちゃったっていうやつをやろうと思いました。はい。なので、早速行ってみましょうか。ブルーパート、レッドパート。シチュエーションは例えば、まあ、外から帰ってきました。で、まあ、me and my wife's conversation という感じかな。そんな感じですね。はい。行きますと。はい、ブルーパート。あ、ブルーパートだから俺が神さんの方か。まあですね。神さんってワイフ。Okay. I think 神様。神様は God でしょ。神さんってね、my wife。Okay. Wife is God. Wife is good, man. Almost. ですね。それは95%ぐらい。Overcast God. Overcast God. Okay. じゃあ行きます。じゃあブルーパートで。Oh! How did you get so wet? I was caught in a sudden rain shower. Oh well. Go take a shower now. It's been a while since we last had rain. That's true. Can you please get me a towel? そういうことで、タオルでいいよってそういうことですね。はい、ありがとうございます。どういうやつだったかっていうと、ブルーパート。Oh, how did you get so wet? What happened? How did you get so wet? どうしてなんでそんな濡れてるのっていう話になったので、I was caught in a sudden rain shower. 夕立に降られちゃったんだ。I was caught in a sudden rain shower. Sudden downpour ですね。で、そしたら、Oh well, まだまだと。とにかくシャワー浴びてきなよと。Go take a shower. Go take a shower とか、Go take a bath. Go take a bath now. もうすぐお風呂入っていいな。って言ったら、久しぶりの雨だね。It's been a while since we last had rain. まあ最後に雨だった時からなんか久々の雨だなっていう感じですね。はい。っていう会話ですと。じゃあ、エドリアンが次は女型で。で、俺が、レッドパートですね。Do you have to do the voice as well? Special voice? どっちでもいいよ。別にスペシャルボイスよ。Okay, ready? 普通でもいいよ。はい。Oh, how did you get so wet? I was caught in a sudden rain shower. Oh well, go take a shower. It's been a while since we last had rain. っていう感じですね。That was terrible. ありがとうございます。Sorry. いい感じだったんです。まあでもこんな感じで
よかったんじゃないかと。まあ発音だけやってみましょうか。I was caught in a sudden rain shower. I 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 was caught in a sudden rain shower. Sudden. Sudden rain shower. Sudden rain shower. I was caught in a sudden rain shower. I was caught in a sudden rain shower. Sudden rain shower. ですね。はい。では、次ラストですね。はい。Pouring. It's pouring. さっきの、ダウンポーのパターンですね。行ってみましょう。Go take a shower. Go take a shower. Go take a bath. はい。See you. See you.